Skotming na·tok fry-ming ritna gita am·enga da·alni videorangde. Hai rimchaksoa sakantiko gitalgipa angni videona. Anga ia skotko na·tok fry ka·ming ritna gita am·enga. Skanggipa anga ia na·tokko tarieming fry ka·e ra·angchenggen. Ritnade dal·dalon namaia. Unigimin angade dal·dale rataia. Ia ratmanaha skotkode. Da·ode ia anga karaio sikataha gimikkon. Kari jal·ik gimikkon sikataha, anga chikoba ruate ra·angaigenok. Ong·na gita rue ra·anggen anga chikoba. Aiaha chiba. Minna gita am·engaha bijakde. Saoba gital ong·e angni videoko nigenchim ong·ode, like aro subscribe ka·e dakchakangpabo. Bijakde minnangengaha, da·o dikdiksa donangkugen. Bijak song·ade matchotaiaha. Da·alni videorangde iarangsan, nisoanina sakantikon mitelbea.